see if we're live on YouTube. 1 second. Let me tweet. Starting on Twitch and YouTube. Okay. I think we're live. Are we live? Are we live? Are we live? Can you guys hear me? 聞こえますか? Can you guys see me? Can you hear me? Can you guys hear me? Can you see me? I believe we are live on both Twitch and YouTube. Hello, okay, yay! Welcome, welcome. Good morning, good afternoon, whatever. Good morning, good afternoon, hello, hello. Happy Wednesday, happy Thursday. Ohanabi, good morning. Happy no, not Monday. Happy Wednesday, happy Thursday. Alright, thanks for waiting, guys. Well, let's chat for like 5 minutes or so and then we'll start. 5分ぐらいね、ちょっとみんなが集まる感じを待ってから始めましょうね。So, how is your week doing? How is everyone doing? Okay. Alright, I am officially ready to start. Okay. How's everyone doing? Oh, I added some new commands. Nightbot commands too. I am doing well. Thank you for asking, Tia. Good morning. Welcome, welcome. Yeah, I added some commands. I think you can do like exclamation mark commands and then maybe it'll start popping up. 出てくるかな? This week has been tiresome, but it's a day off tomorrow. Ooh, hope you're doing well. Ooh, nice. Well, so you have Friday off? Right? Because it's Thursday there? Or is it you have Thursday off? You can look at some commands if you want to check it out. Nightbot のね、コマンドちょっと追加したのでね。Yes. I think it'll be fun. It's not like a lot, but I added a couple. I'm flying to Indonesia tomorrow. I'm a bit anxious. Ooh, the day is finally here. Hope you have a safe flight. How long is the flight from France to Indonesia? Good morning. This Thursday is a national holiday. Oh, okay. But you still have school on Friday. So it's just Thursday? I hate holidays like that. Ohanabi, welcome. Yeah. Whoa, do you hear that? Like a big truck or something just passed by my house. I think it's a truck. Or maybe it's a plane. I don't know. It was really loud. Anyways. Today, we're going to be going to the second largest state in the US. Oh, 6 plus 10 hours-ish. Oh my god, that's so long. Oh god. Please do make sure to, I don't know, prepare for the long flight. You didn't hear it? Okay, good. Your sound quality is very good. Okay, good. I hope it's... I did raise it during the last stream, so hopefully nothing got messed up. It sounds like it didn't. Today we're going to Texas! Yeehaw! 今日のお話はテキサス州に行きます。It's the
second largest state in America. アメリカの2番目に大きい州ですね。Yes. What do you guys know about Texas? Do you know anything about Texas? I don't know much about Texas. Yeehaw, yeehaw. Texas, what I know about Texas is very big, very hot, very cowboys. They have a Texan accent, but I don't know how to do it. Like y'all, they say like y'all, or I don't know how to do a Texan accent. I only know yeehaw, yeah. Funny cowboy men and cow women. Cowgirls. It's cowboys and cowgirls. Yeah, テキサス州についてなんかみんな知ってますか？ I don't know much. のびはあんまり知りません。Yeah. But, yeah. Well, why don't we get started then? じゃあ始めましょうか。Let's talk about Texas. We're going to Texas. テキサス州に行くお話。読みます。Okay? For anyone that just came here and don't know what's happening. 何が起きてるかわからない人のためにコマンド作ったんだ。だからもしのぴがなんか読み聞かせしてる間にコメントでこれ何ですかみたいなこと聞いたらこのコマンド入れてみんなリスニングこの半角びっくりマークのリスニングじゃないと出てこないから And then in English it has to be story time I think So if anyone comes in I made these commands So if you guys want to help me out when I'm reading because I can't talk Yes のびがね読み聞かせの方集中してて話せない時にみんなでねこれでねサポートしてくれると嬉しいです Okay? Alright So Let's start 始めましょうあとね和訳が必要な方はねもうピン止めされてるのでスイッチの方に行ってもらってください OK じゃあ始めましょうか Let's start いきますね Alright OK 始めます We're gonna start We're actually gonna start OK 始めます Nopi was a young witch with a curious heart and a hat that always tilted a bit too far to the left. One sunny afternoon, she decided it was a perfect day for an adventure in Texas. She invited you, her friend, to join her. With a wave of her wand, she called a broom that could fit 2 people. Soon, you were both flying over Texas. Okay. Next. Your first stop was the busy city of Austin. You landed near South Congress Avenue, full of shops and murals. Look at all the shops and art, Nopi said. You visited stores with vintage clothes, handmade jewelry, and fun art. Nopi bought a small bottle of Texas Spirit. Next, you went to a food truck park, drawn by delicious smells. What's that amazing smell? Nopi asked. That's brisket, you replied, leading her to a barbecue truck. You ordered brisket, ribs, sausage,
and you ordered brisket, ribs, sausage, mac and cheese, and coleslaw. Nopi's eyes widened. This is magical, she said. After eating, you flew to San Antonio. Your destination was the river park, or river walk, with paths along the San Antonio River, lined with shops, cafes, and green plants. Nopi leaned over to watch the riverboats. This place is so charming, she said. You walked along the river, stopping to listen to mariachi bands and look at colorful tiles. The day was getting warmer, so you got something sweet. I've heard about a dessert called churros, Nopi said. Can we try some? You nodded and led her to a stand selling fresh churros with chocolate sauce. Nopi's eyes closed in bliss. This is pure magic, she murmured. With the sun setting, you flew to West Texas, where the land changed to big deserts and stunning rock formations. Wow, it's like another world out here, Nopi said. You smiled, knowing this was a day neither of you would ever forget. The end. 終わり. Okay. Alright. How was it? We had a lot of meat. A lot of barbecue. いかがでしたか？聞き取れたかな？ Were you guys able to understand? どうでしたか？聞き取れた言葉とかフレーズあったかな？ Were you able to pick up any words or phrases? Yummy, yeah, yummy, yummy barbecue. We're eating a lot. Yes, we ate a lot. なんとなく Okay. Well, let's quickly review the story then. ちょっと軽く流れだけ確認してから和訳読みましょうか。Let's review it and then we can read the Japanese translation. So first, we started off with the whole little intro. 最初のイントロのいつものように始めて So first, we went to the city of Austin. オースティンっていう街に行きましたね。And we went to South Congress Avenue. South は南。Congress Avenue は道の名前だと思うんだよね。What's Congress in Japanese? Let me check. What's Congress in Japanese? Congress は議会とか国会とかって意味だから、そういう国の建物がある道かな Congress Avenue に行って There's a lot of shops and murals. Shops は店 Murals はなんか I think murals mean like art on the wall, right? Like wall art 壁にあるアート murals って言います Okay, so お店があったりいろんな壁アートみたいなのがあったり And then we did shopping ショッピングしてand Nopi I bought something Nopi は何か買いました何を買ったかわかる人 So その文章読みますねなので聞いててくださいYou visited
stores with vintage clothes, handmade jewelry, and fun art. Nopi bought a small bottle of Texas Spirit. So, what did I buy? ノピは何買いましたかわかるかな今の文章で。わかる人、聞き取れた人いるかな？実際のものがわからなくても何を買ったって言ったかわかるかな？どうだろう。古着。惜しい。その文章の一個前に言ってたね。ヴィンテージの布を聞き取れた。そう、その後なんだけど。Nopi bought a small bottle of Texas Spirit. その Nopi は小さいボトルの Texas Spirit っていうボトルを買いました。おそらくこれはお酒ですね。何のお酒でしょうこれは。ウイスキーかな？ I think it's whiskey. Texas Spirit っていうテキサス産のウイスキーボトルかなの小さいボトルを買いましたと。Okay? Then we went to the food truck park. フードトラックがいっぱいある公園に来ました。And then what did we eat? 何食べた？ What did we eat? 読みますね、文章。You ordered brisket, ribs, sausage, mac and cheese, and coleslaw. Nopi's eyes widened. さっきコメントにマッケンチーズ聞き取れた。マッケンチーズ、yes, マッケンチーズあって、あと他になんか聞き取れる食べ物あるかな？聞き取れた。Brisket, ribs, sausage, mac and cheese, and coleslaw. Welcome, welcome. Okay, so I don't know what brisket in Japanese is actually. Brisket は何だろう日本語で。コールスロー Yes, very good. コールスロー食べたね。ソーセージも食べたし、チーズはマッケンチーズのことだね。食べました。あと、ビスケットじゃなくてブリスケットですね、今回は。ブリスケットは、牛の胸肉かな？で、あとはソーセージも食べたし、あとは ribs は日本語でも言わないリブって。肉のリブって。日本語だとなんだろう。リブは肋骨とかあばらとかって言うんだけど、そこら辺の肉、牛のことを言います。骨付き肉とかあばら肉とかっていうなんていうの日本語で。I didn't know coleslaw is from Texas. I don't know if coleslaw particularly is from Texas, but Texas is known for barbecue, and coleslaw is a very like barbecue and coleslaw is like kind of together. So I don't know. リブ肉です。コールスロー、初めてなんかケンタッキーで売ってない？ When you go to KFC ケンタッキーに行ったらさサイドとして売ってない？アメリカだけかな？日本はないのかな？コールスローはなんかキャベツとかの野菜をみじん切りにしてなんか What is coleslaw? Oh, is coleslaw not a thing? コースラーちょっと確認しますね。コースラーはそうヤイヤイ様ありがとう Yes キャベツとマヨネーズとお酢と味付けたサラダ Yes So it's kind of like a salad where you chop up cabbage and usually cabbage and carrots 人参とかキャベツだよね基本ね and you put mayo and vinegar and it's kind of like it's just a salad like that. It's very refreshing because of the vinegar. So it goes well with like oily stuff. 千切りのキャベツとかね。そうなんかちょっと脂っこいものと合うよね。だからよくアメリカだと少なくてもバーベキューとかあとフライドチキンとかと一緒によく出ますね。フライドチキンとかバーベキューとかのサイドとして人気ですね。Yes
So yeah, that's what we had. And what else? その次 after we went to San Antonio. San Antonio っていう街に行きましたね。And then we went to the river walk by the San Antonio River. サンアントニオ川の横にある道かなに行って、we walked along the river and we listened to a mariachi band and looked at colorful tiles. So, 川の横を歩いて mariachi band って日本語でわかるかな通じる mariachi band の音楽を聴いて、あと colorful tiles カラフルなタイル、その床にあるなんかタイルアートかながいっぱいあるんだろうね。それを見たと。アントニオ猪木じゃないよ。でもアントニオ猪木のアントニオは多分同じスペルだと思う。Yes。マックでも売ってるコールスロー。知らなかった。こっちのマック売ってんのかなわかんない。And then, what did we eat next? 次何食べたっけ This you guys know. これはみんな知ってるでしょ。What did we have for dessert? デザートで何食べたか聞き取れたかなこれは日本の人もわかるでしょ。What did we eat for dessert? 聞き取れた人いますかいるかなこれ絶対日本人知らない人いない。ただ言葉がYes, very good. Churros, very good. Yes. Churros. We had churros. We had churros with chocolate sauce. Yes. Churros とチョコレートソースをディップして食べました。Yeah, very yummy. Yes. Churros is a popular dessert in Japan for Disneyland, right? 日本だとチュロスはディズニーランドすごい人気なイメージ。ディズニーランドのデザートといえばチュロスとかっていうイメージなんだけど、どうだろう合ってるChurros are so yummy. They are yummy. Yeah, Japanese people, I feel that Japanese people love churros in Disneyland. Like, the best Disneyland dessert is like churros in Japan. But I don't know. I may be wrong, but that's the image I have. And then その次はもう夕方ですね。We went to West Texas. テキサス州の西の方に行きました。And then there's a lot of big deserts and stunning rock formation. So, do you guys know what deserts are? Desert って何かわかりますか？Big desert と rock formation を見ました。What's a big desert? わかるかな？これとすごく似てる言葉がもう一個あるんだよね。砂漠 very good job yes 大きい砂漠と rock formation は石のなんだっけな石の形成がたくさんあります。なのでテキサス州は砂漠がたくさんあるんだよね。Yeah, Texas has a lot of deserts. It's very hot and very dry. すごい暑くてドライなエリアだから街から離れると砂漠がいっぱいあるんだよね。だからカウボーイ、right? カウボーイがいるっていうので有名ですね。And then それで終わりです。Okay? Alright. じゃあ和訳を軽く読んで今日の言葉いきましょうか。So the 3 words for today. おはようございます。Thank you for coming. Thank you. Welcome. Okay. なんかこの開会する人よく来るな。Okay. Alright. So the 3 words for today. First word. 最初の言葉。Curious. これは Curious George とか聞いたことないかな Curious George の Curious ですね。一番最初の文に入ってました。文章を読みますね。Noppy was a young witch with a curious heart and a hat
that always tilted a bit too far to the left. Okay, so curious heart. 意味知ってる人いますか？ Curious heart. Curious. 日本語だったら使わないかな？ Curious George が一番有名だと思うんだけど。あ、日本語だったらお猿のジョージかな？だから Curious って言葉聞かないかな？どうだろう？初めて聞いた？あ、本当に？ Okay, so curious っていう言葉は、意味は物を知りたがるとか好奇心の強いとか物好きな詮索好きなとか、まあ大体好奇心っていう意味が一番一般的によく使われるかな。Curious. Yes. あ、じゃあチャットに書きましょう。ちょっとね、コメント欄に書きましょうね。Curious. Okay. Curious 好奇心とかって意味ですね。So Curious George アメリカだとお猿のジョージは Curious George って言うんだけど、まあ好奇心がいっぱいなお猿さんの話だから Curious George で、日本語はお猿のジョージっていう風にシンプルになっちゃってるよね。そう、この文章、今回使われている文章だと Curious Heart Heart は心臓とか心とかって意味ですよね。そう、ノピは、好奇心旺盛な心を持った魔女ですってことですね。You often see I'm curious when people ask something. Oh, very good. I think that's a good example. Thank you. そう、今アレクサンダーが書いてくれたコメントが、よく I'm curious ってよく日常的に使います。これは、すごい興味ありますとか、なんかそういうなんか会話したいときに、あ、そうなんだとか、すごい興味あるとかっていう、自分が何かに興味を示すときに使ったりよくします。なので I'm curious っていう使い方とかすごく便利ですね。Yes. Thank you for the example. はい。じゃあ次の言葉は、destination。destination。Okay. じゃあ文章を読みます。Your destination was the Riverwalk, with paths along the San Antonio River, lined with shops, cafes, and green plants. この最初の前半だけをフォーカスしてるかな。Your destination was the Riverwalk. 聞いたことあるかな？ Destination。どうだろう、日本のなんか新幹線とかさ、乗り物乗ってる時に英語のアナウンスでなんか使うかな。そういう時に使うとしたらそういう時に使うイメージです。でも電車だと Your next stop is っていうか Your destination なんか使えそうだけどな。どうだろう、聞いたことあるかな。聞いたことある人どうでしょう。 destination 聞いたことある人は意味当ててみてください。destination。 どうかな。destiny 運命。ちょっと近いかも。それと同じ destiny の最初の方は同じ言葉、ラテン語の意味とかは同じかもね。目的地。 very good very good very good yes。 So destination は目的地とか行き先とか到着地とかっていう意味ですね。そう、今回はあなたの目的地は、リバーウォークでしたっていう文章でしたね。 very good very good yes。 多分 Destiny のこの Desti 最初の方が同じだから、ラテン語の元の意味は多分同じなんだと思う。 yes。 なので Destination ですね。 OK very good。 じゃあ最後murmured murmured。 Good evening welcome welcome。 murmured 文章読みますね。 This is pure magic she murmured。 murmured 聞いたことあるかな。どういう意味かわかりますか？ちなみに murmured は murmur の過去形ですね。
Is the final destination known in Japan? Oh, I don't know. What is that? I don't even know. Is that like a movie? ファイナルデスティネーションって知ってるみんな。日本で有名？ファイナルデスティネーションっていう映画。あ、it's a horror movie。ホラー映画だ。Final Destination 映画知ってる人、これ日本だと名前タイトル違ったり。あ、知ってる人いる。Yeah, some people know. Oh yeah, I thought it would be famous. Oh, I keep myself away from horror anything, so I don't know. でもホラー好きの人は知ってるかもね。Final Destination だったら最後の目的地とかって意味だからね。Yes. The murmur は聞いたことない？ Murmur 初耳か。OK。So murmur の意味はつぶやいたです。つぶやくの過去形だからつぶやいたですね。そう、この文章はチュロスを食べたのびがもう美味しくて幸せで、これはもう魔法のようだみたいなことをつぶやいたっていう文章ですね。Okay. The murmured はまあなんだろうな、つぶやくも意味あるんだけど、ニュアンス的になんかもごもご喋ってるみたいな。Stop! なんかあとはなんだろう、独り言とかっていう意味にも関連されてるから、なんか例えば Stop murmuring to yourself とかlike in books, or maybe parents might tell their kids, なんか本とか親がなんか独り言なんかもごもごすんなとか、なんかもごもご一人で言わないでみたいな時に言ったりするかもしれないですね。そういう時になんかよく聞くイメージがあるから、のっぴの中だとなんか独り言とかちょっともごもごみたいな意味にも関連する。でもまあ直訳するとつぶやくですね。今回はポジティブな文章で使われてますね。なので状況によっては全然どっちでも使えます。うまじゃないよ。murmur murmur. Here, I'll put it in chat again. murmur あれ murmured. Okay. murmured. R の音が入ってるから難しいですね、発音が。The R sound is a little bit difficult to pronounce. But MER っていう感じのイメージで発音したら言いやすいかもしれない。murmured。tweet とは違うんですか？違います。tweet はまず tweet はなんか鳥の鳴き声。tweet tweet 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 とかっていうイメージと tweet、 それ以外で tweet はあんまり使わない、一般的には。Twitter のおかげでなんか Twitter とかっていうのがあるけど、鳥の鳴き声です、基本。tweet。あとは Twitter でつぶやくは tweet って言うけど、Twitter 以外のところでつぶやくときは tweet は使いません。Usually, yeah. Tweet is either a bird thing or a Twitter word. Yes. あ、だからツイッターのマーク鳥なのか。そうだよ、知らなかったの？あ、そうなんだ。そっか、あんまりそういうなんかつながりがないのか。そうなんだ。そう、いや、Twitter はそういう意味です。でももう X になっちゃったけど。ノピアでもツイッターって言っても通じない人が出てくるまで一生ツイッターって言うけどね。I'm gonna keep calling it Twitter until I meet someone that doesn't know what Twitter is. Which probably won't be for a while, so. はい、まあ、とりあえず今日の言葉はこの3つ以上ですね。So today's words were curious, destination, and murmured. この3つです。なので覚えていってください。OK? Alright. じゃあ日本語の和訳を軽く読みましょう。OK。じゃあ和訳読みますね。
のびは好奇心いっぱいの若い魔女で、帽子がいつも左に少し傾いてました。この好奇心ですね。最初に出てきた curious、 好奇心いっぱい、 curious heart、 好奇心いっぱいになりましたね。で、次の文。ある晴れた午後、彼女はテキサスで冒険するのにぴったりの日だと決めました。彼女はあなた、友達を一緒に誘いました。魔法の杖を一振りすると、二人乗りのほうきが現れました。すぐにあなたたちはテキサスの上を飛んでいました。最初の目的地は賑やかなオースティンの街でした。ほうきは店と壁画がいっぱいのサウスコングレスアベニューの近くに着陸しました。これサウスコングレスアベニューは道の名前ですね。さっき出てきた。見て、このお店とアートとノピは言いました。あなたたちはヴィンテージの服、手作りのアクセサリー、楽しいアートの店を訪れました。ノピはチャームとポーションの店が特に気に入りました。彼女はテキサスの精神、このテキサススピリットですね。テキサススピリットの小さなボトルを買いました。次に、あなたたちは美味しい匂いに引き寄せられてフードトラックパークに行きました。この素晴らしい匂いは何？とノッピは聞きました。それはブリスケットだよとあなたは答え、人気のバーベキュートラックに彼女を導きました。ブリスケットがさっき言った牛肉の胸らへんのお肉だね。あなたたちはブリスケット、リブ、ソーセージ、マカロニチーズ、マカロニチーズ、コールスローを注文しました。ノピの目は大きくなりました。これは魔法みたいと彼女は言いました。食べた後、あなたたちはほうきに乗り、サンアントニオに飛びました。目的地はサンアントニオ川沿いのリバーウォークで、店、カフェ、緑の植物が並んでいました。ノピは川のボートを見ようと身を乗り出しました。危ねえ。この場所はとても魅力的と彼女は言いました。あなたたちは川沿いを歩き、マリアッチバンドの音楽を聴き、カラフルなタイルを見て回りました。日が暖かくなってきたので甘いものを買うことにしました。チュロスというデザートのことを聞いたことがあるんだけど、試してみないとノビは言いました。あなたはうなずき、彼女を新鮮出来たてのチュロスとチョコレートソースを売っている店に連れてきました。ノピュの目はこれなんて漢字？ちょっと待って、読めない。これ漢字なんて読むんですか？ちょっと待ってね。甲骨。甲骨？ノビの目は甲骨として閉じました。これは純粋な魔法だわと彼女はつぶやきました。のさっきの murmur ですね。日が沈む中、あなたたちは西テキサスに飛びました。そこでは風景が広大な砂漠と美しい岩の形成に変わっていきました。わあ、まるで別の世界みたいとノピは言いました。あなたは微笑み、これは二人が決して忘れない一日になるだろうと感じました。甲骨、そっち。発音間違えてる？甲骨。インドネーション間違えてる？甲骨。発音がわかんない。そう、ウッドニーみたいな、そうだよね。でも、初めて聞いたし、使ったことない。使ってる人聞いたことない。まあ、とりあえず、こんな意味でした。OK かな？出来たての。大丈夫ですか？ OK。Alright! いかがでしたか？和訳を聞いて、この言葉、こういうことだったのかっていう感じが、頭の中でこう、つながったと良いんですが、何か、any questions 質問などありますか？ Any questions? ここだ。テキサススピリット。
大丈夫かな ?Water? Oh, you found it. お水飲みます。水ファンクションをつけました。これは完全にツイッチの方からの文化なんだけどね。せっかくナイトボット使うんだったら入れようと思って。ただお水飲むたびにトイレ行きたくなるけど。The more you make me drink water, the more I need to go to the bathroom though. So use it wisely. まあこんな感じかな。Any questions? なんか質問があったらコメント欄に書いてください。Okay. How was it? Did you guys enjoy not Christmas? Christmas. Did you enjoy Texas? テキサスはどうでしたか？どこが好きだったとかあるかな？ What's your favorite part? みんなのお気に入りの場面はどこですか？のびは毎回そうだけど食べ物のところかな。いやー、barbecue. I mean, I'm not the biggest fan of barbecue. バーベキューはね、そこまでめちゃくちゃ好きってわけじゃないんだけど、でも文字で読むとめっちゃ美味しそうだよね。Like it sounds so good when you read it. Oh, no cowboys, no yeehaw, that's true. Yeah, no cowboys. ChatGPT didn't include cowboys. Probably the churros and the barbecue. Same. ね、お肉のところが美味しそうだよね。ね。日本だと、そのアメリカ風のバーベキューって食べれるところってよくあるのかな？ I wonder if there's a lot of places in Japan where you can eat like American style barbecue. Because it's very different from Japanese barbecue. 日本のね、お肉料理とはやっぱ違うから焼肉とかとは。ぜひね、食べれるところがあったら食べてみてほしいです。食べたことない方は。If you've never tried it, I think it'll be a fun experience. I personally don't love barbecue sauce. It's a little bit too... I don't know what I don't like. I don't hate it, but I don't love it either. I'd rather eat the meat without the sauce. のびはね、バーベキューソースはね、そこまで好きじゃなくて、別に嫌いってわけじゃないんだけど、アメリカのバーベキュー食べるんだったら、バーベキューソースなしで、肉そのものをそのまま食べたい。なんか、it's like sweet and a little bit tangy. 甘くてちょっと酸っぱい感じなのかな？でも、it depends on the barbecue sauce, but I feel like a lot of them are very sweet. なんか、ブランドによるけど甘いのが結構多いんだよね。で、I like my meat to be salty. のびは塩っぽいしょっぱい肉の方が好きだからかな、もしかしたら。I don't know. わかんない。いや。バーベキューのところはブリスケット以外聞き取れたからちょっと嬉しい。Oh, very good. よかったよかった。Yes. やっぱ食べ物の食材はね、聞きなじみが多いものが多いから聞き取りやすいよね。うん。昼ご飯にコールスロー食べようと思いました。Oh, yes! Yeah, coleslaw. Yeah. I think coleslaw is good. It's very good with oily stuff. すごい、油っぽいものにすごい合うよね。さっぱりしてるから。ビネガーで。Yeah. Good. Okay. Well, let's see. If there are no other questions, let's go to roll call then. Oh, I'll update the document like usual, so please use it if you need it later. 配信終わりにね、ドキュメントいつものようにアップデートするので、必要な方はぜひ使ってください。概要欄にね、リンク貼ってありますので、じゃあ質問がなければ、お名前呼びして今日は終わりたいかなと思います。Alright. If you could please, write good morning or good evening in the chat, and I will read all your names.
そう、Good morning とか Good evening とかコメント欄に書いてくれたらお名前呼びさせてもらいます。Good evening, Alexander. Good evening. Good to see you today. Yeehaw. Oh, we should have done yeehaw, you know. I should have done yeehaw. Oh man, I missed such a good opportunity. It's okay. We'll do it for next time. We'll do like something else. You'll have to remind me. You'll have to remind me next time. But yes, yeehaw, Tia. Thanks for coming. Hope your trip to Indonesia goes well. Tachibana Higan, very good morning. Oh, very good. Good morning. Iteza, good morning. Yayesama, good morning. Haruto, good morning. Tanuki no Shippo, good morning. Takemaru, good morning. Shinomi, good morning. Shoes, good morning. Nopi, good morning to you too. Shigetoki, good morning. Nopi, good morning. Tarashiba, good morning. Haru, good morning. Asuno-saku, good morning. Good morning. Ichi, good morning. Otsu, thank you. Otsu, thank you. Oh, good morning. Hamillion. Oh, good morning, Hamillion. I don't think I've seen you around much. Welcome, welcome. Oh, Kanon, good morning. And Ionisos, good evening. I know you wrote that in the chat earlier, but if you're still around, good evening. Welcome, welcome. But yes. So, 今日は Good morning じゃなくて Yeehaw にすればよかったねって話してたのさっき。テキサス州ではカウボーイが有名だから。Oh, you're still here? Oh, good. Welcome. テキサス州ではカウボーイとかカウガール、その砂漠があるからね。Because of the desert が有名だから、Yeehaw って言うんだよ。They say Yeehaw. 知ってるかなみんな。日本だと有名かな。カウボーイとかカウガールは、なんだろう。Is Yeehaw like a greeting? No, it's not a greeting. When you're riding your horse, 馬に乗ってるときに、イーハーみたいな、いけいけみたいな、そこで言うんだよ。なんか、それがちょっと挨拶っぽい感じにもなってるから、それにすればよかったねって言ってたんだよね。Oh, Ionisos, thank you for the follow. Am I pronouncing your name right? I'm sorry if I'm mispronouncing it. Let me know how I should pronounce it. Yeah. イーハーって言うんだよ。いや、だからまた次のね、また今度今後の朝活リスニングでそういうなんかお話に沿ったフレーズとかできたらいいねって。なのでなんかあったらみんなもリマインドして忘れちゃう。はいよとかになるのかななんか馬乗った時にさ、なんか言うでしょ Like when you're riding a horse, like you probably say something to your horse, right? Like a 目印で like a, you know, perfectly pronounced? Oh, good. 日本語だとなんて言うの？行けみたいな。おい、ほら行けみたいな。よくわかんないけどさ、なんかあるでしょ。そういうので、イーハーって言うんだと思う。I don't know. まあ、ちゃんと知りたい方は自分で調べてください。If you really want to know what yeehaw means, please search it on your own, because I may be wrong. 掛け声みたいなイメージだな。掛け声のイメージです、のびは。Yes. ブラマヨの小杉思い出した？あれはヒーハーでしょ。ヒーハーだからちょっと違うよ。でもヒーハーはなんかなんでヒーハー思いついたんだろうね。わかんない。Anyways, yes, I hope you guys enjoyed today's story today too. We have one more朝活 listening tomorrow, same time, 同じ時間ねにまたあるので、ぜひ朝起きれた方は来てください。で今週はねメンバーシップ配信もあって、 We also have a member stream later in the week, and then we're also playing Little Nightmares。リトルナイトメアもまた今週やるので、ちょっと久しぶりなんですが、やるので時間ある方は遊びに来てください。 Please come by if you can. Alright.
Let's see if there's anyone we can raid on YouTube. Thanks for the stream, Nobi. Thank you for coming as always. Yeah, tomorrow. Tomorrow we're gonna go to the west again. So we started in New York and we're going slowly to the west. So guess what state we're going to tomorrow? 明日はね、ニューヨークから始まって西の方に進んでってるので、またちょっと西の州に行くので、どこの州に行くのか当てて楽しみにしてください。Yes, yes. Thanks for the stream, Matane. Thank you for coming by. Very nice to see you. Hopefully I see you around more. But let's see. I wonder if there's anyone we can raid. I don't know anyone. I keep telling myself that I need to find people I know that streams around this time. この時間にね、配信してる人をね、ちょっと友達作らないとなーみたいな。でもなー難しいよなーっていう悩み。でも配信の後にはレイドは絶対したいっていうこだわりがあるのでね。じゃあね。Oh! Let's raid Scarlet Flameheart. I just followed her on Twitter and I'm pretty sure she followed me back yesterday or something. So hopefully she still remembers that. じゃあ今から英語圏の VTuber さん、スカーレット、フレームハートさんの配信に行きます。ちょっと最近 Twitter フォローしてフォロバーが来たばっかりなので、多分記憶にまだ残ってるはずです。なのでね、ぜひね、スカーレットさんのね、配信でコメントしてあげてください。Alright! As always, have a magical rest of your week or your day, and I'll see you guys tomorrow. Tomorrow だね。Same time, same 時間ですね、明日。Alright! じゃあ、終わります。おつのびでした。